Der Sean Harcoin, Cahill a Chustanáisiún de Comórtas Peile na Gaeltachta, go bhfuil an teanga chomhlár nach fós is a bhíon ar a cuireú an Comórtas ar a bhód bag nach leichiad blianochan. Imlíana bronnar an bhuan radam an lochran ar bhíhallam ar a hartaí, as a bhfuil diantaige ar san na glufi Gaelach san Gaeltacht. Trí or na sví as na seach gondaithe Gaeltachta chumaith le forne le gilige is bailile clia Belforste agus London. At a snomiacht a Comórtas na bhar agus na man at ar sóisiir agus sinseir I Comórtas Peile na Gaeltachta a dúrfa céidí. Is deis atá an da imráí agus da comain a bheith gimmert a gunne forne as páirtin a le an dír. Agus is cólúdar, tá cólúdar mór a gist an Jerusalem agus tá cathú amsir agus síimsíart agus an Gaelige náid, an Gaelige lárnach sa rudar fad. Ar tháinig mise ag an Comórtas níam líana ó hin. Dearhin níos mó na nóca fan géad gan a ghaoine a bhís ag freastal nó na luchfeachan a bhéag teach, is as na Gaeltachta iad, muintir na Gaeltachta bhéag teach le chéile. Ach tá ahrú óra sin inis, tá lán daoine ag teach ó gach áit ar fud na tíre. Le háis na Peile, tá Comórtas an chalín Gaelach ar bon. Cuidir ban ó na ceire cuide a snomiachtón. Maiall ar an chalín Gaelach. Is dói go sé táach maiall gur bhí tá sé faoin Gaeilge níos mó aon ó dala agus cén faoi beidir féidir duine an Gaeilge churfan cín agus muidir duine anadíocht ar glob áú freisin. Tugann sé seans do na chaníní, do muidí agus do na buúla an Gaeilge agus an Comórtas agus cultúr na hhéir agus gahar a chur le chéile le haid deir seach an bháin mar sóla gatainna tá sé deachar leis an Gaeilge leis an béime chur an Gaeilge an tám ar fad. Neall sé gurí ri geirí bheith cant céile agus tá sé jazz muidirú cinneada é spreagu agus just geirí daoine é lóirt agus tá sé jazz an Comórtas a bheith an. Tá loch leanúna a bhí an chéad Comórtas Peile an 1969 san naí ag trí léir ó chain. Tásam tá ban amháin is Connemara pásta bhuas a gléan éile bhui Swiss na bhí seogann nó a hart a takeíad le cindan na fáne agus tá sí thuann sin na sé tógáil tealaí seo a bhaidsan de fel na Gaeltachta. Ani det sort fel tad kasu le fläck håll då kasu le rastu den galje vill det hejde sjud ta blå bako barke ridiske ta Comórtas Peile Gaeltachta go dúrfa céid. Sin ó choirín luach tíí cethar a dúrfa céidí.